Mangkwthowi Tikhlaijakmani Damnwichibwrwi Jorani Yagulo Pulisni Yaphani Phataro Swkal Honwi Butharjaknai Abhicharan Manchok Kwpra Kamini Nandarani Debbarma Butharnai Samung Sitra Khlainairok Mortem Paimani Yagulo Srangsal Sarigo Nokni Bororokni Yago Yapharwi Rwjakha Bini Mangkwthowi Oktober Samung Sitra 26 Oktober Salmario Swkal Honwi bichar Paimani Yagulo Nandarani Debbarma mungoi bisibaji umurni khoraksa Chakrajagno Nokni ringi telangai sakni riktoko bai totara sebai Butharmani koktoma abo haikeno patimungno tui pulisno shahorke Nokni joto borokrokno Buthari khibijaknai hinai damrokmani koktoma paithago Butharjaknai bibi bahanajak Butharjakmani koktoma manui krak salo pulisno koktoma rohormani kok Pulis koktoma mankeno lokyo forensic team no telangai Abhicharan Manchok Kwpra kamio thangi soika sidai thanani pulis abon Yagulo Nandarani Debbarma no phobani thai confirm mani Yagulo magistrate ni buskango Nandarani Debbarma ni Mangkwthowi no Tikhlainaini bagai hani khurnani chengkha pulis abon Yagulo sidai thanani pulis postmortem khlainaini bagai a Mangkwthowi no sakhamnogo telangai thangmani koktoma abai patimuni koktoma mankeno patimuni kubai koktoma saimanani bagai Srangsal Abhicharan Manchok Kwpra kamio thangi soika Chini Khorang ni kaisa team patimung thayo thangi nukha Butharjaknai Nandarani Debbarma ni noktala khakrebjak abon Yagulo thangi naikha Bini Mangkwthowi kursawi tubujakmani thayo Chini Khorang nai tongnai joto tahuktai bukhukjungno lamsogo ga jeng tabuk phai sok paijak je thayo kaisa patimung sitra haike kha khama singsa patimung pati thangmani koktoma jengmanmani abo wngkha je sidai thanani bisingo ba Abhicharan je village committee under khobjak tongmani Manchok Kwpra para a para o jeng je saimanka khoroksa chakrajagno Swkal Honwi je Borokni bisingtui je wan sugui ba Swkal Honjagai je Butharjakmani patimung pati tongmani a thayo no jeng tini phai sok paijak je Borokni oro bobo hai tamo patimung pati kha tei tamo aborno jeng saimanani bagai hingke jeng tabono bisingo phai sok paijak je jagani a chakrajagno phobmani simi je khurui telangmani police rokni tei dulmung bai a thayo no jeng tabuk phai sok paijak je jagao simlang hingke jeng tabuk a simlang mane bongni bo jagao phobka simlang bobo hai jeng tabo abo jagani mane busuk jorati kuthuk ba a simlang nokni busuk hakchalo tonjakha abono no jeng tabuk tisanani bagai phai sok paijak gabo haike no jeng truk khai tini je jagao chakrajagno Swkal Honwi Butharjakmani ba je patimung pati tongmani a patimungni bono phobmani abongkha o simlang jeng ta boro phai sok paijai ko nukha bongni simlang busuk joratei kuthuk o jagani no thöyei phobmani Yagulo salani Yagulo pulisni tui dulmung bai Mangkwthowi no khursawi je postmortem ni bagai sakhamnogo talangjakmani haika hospital o talangjakmani hingke abono no jeng sinani phaika tini patimung rok bobo hai
Gai jung simlango je jagao phobjakmani abo thanginai mani yagulo tabukhe je jagao party kha je phobja anok phang anok buskango jung phaisok baija phiaba borokno je miya mangkwthwi khorwi telangmani yagulo postmortem khlainani tlangjakmani yagulo nok babo haikeno tabuk sining sorok klaijak nok bo tala rajak nokni nok phang rok bo postmortem khaima jagani aro tabuk phano mangkwthwi sokbayan bagui nogo kebo korei obo haikeno sining sorok ungjak. Paithako postmortem Paimani Yagulo Srangsal Sarigo Mangkwthowi Nokni Bororokni Yago Yapharwi Rekha Sidai Thanani Police Abo haikeno party monote koktoma thumnai rokni bwskang kok sanani thangui Sidai Thanani usi Ajit Kumar Chakma Saka party mongkho rongjak tongnai rokno tabuk sakmano arrest khlaijakko daktino borokno arrest khlaijaknai bagui naharjagui tongo saktharmung hwnwi কে মাটিতে দাপন করা হয় ওনাদের রীতি কালচার অনুযায়ী আমরা পরবর্তীতে এখানে ঘটনাস্থলে এসে ডিসিএম এবং ফরেনসিক টিম অফ ডক্টর মিলে আমরা ওই ডেড বডিকে আমরা উত্তোলন করি এবং যথারীতি আমরা ইনকোয়েস্ট করার পরে হসপিটালে রেফার করি ওই দিনই আমরা গত 28 তারিখে একটা কমপ্লেন আমরা রিসিভ করি এবং আমরা সিদাই থানাতে একটা এফআইআর করি যার নাম্বার 71/2025 যে আজকে যেটা কেউ বা কারারে গ্রেপ্তার করা হয়েছে আমরা গ্রেপ্তারের চেষ্টা চালাচ্ছি ওখানে কয়েকবার আমরা রেডও করেছি কিন্তু এখনো পলাতক আছেন এই অবধি কয়দিন লাগবে এই গ্রেপ্তার আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা চেষ্টা করছি আমরা অলরেডি পুলিশ টিম আমরা এখানে আমরা পাঠিয়েছি রাত দিন এটা একটা চেষ্টা চলছে আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করব যে ওনার ছেলেটা কোথায় থাকবে এখন ওনাদের এটা নির্দিষ্ট করে আমি বলছি না ওনারা আপাতত ওনাদের আত্মীয়দের বাড়িতে আছে যেটা আমি এখন বলছি না এখন কি ওনার আরেকটা গ্রামে চলে যাবো নাকি সব জিনিসপত্র ওনাদের খুশি মতন যদি এখানে থাকতে কোনো অসুবিধা নাই তাদের সাথে আমাদের সিকিউরিটি প্রোভাইড করা আছে এখানে কোনো অসুবিধা থাকলেও থাকতে পারে বা কেউ যদি আত্মীয় স্বজনের বাড়িতে থাকতে চান তাও পারে এটা ওনাদের ব্যক্তিগত বিষয় আর কি Phiaba Mangkwthowi khorwi Tikhlaijakmani Damnwichibwrwi Jorani Yagulo Police Yaphani Phataro Swkal Honwi Butharjaknai Abhicharan Manchok Kwpra Bini Nandarani Debbarma Butharnai Samung Sitra Khlainairok Amsani lukurongni khakamung postmortem report Paimani Yagulo Samung Sitra Khlainairok no arrest khlainani bagui habo ongkhorwi mano police honwi Sidani Simi Probirte Somini Logi Shalmini Kokthum Chini Khorang